سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Een reis voorbereiden. Een reis voorbereiden. د یو سفر لپاره تیاری نیول. Je moet onze koffer inpakken. Je moet onze koffer inpakken. تاسو باید زموږ بکس جوړ کړئ. Je mag niets vergeten. Je mag niets vergeten. تاسو باید هیڅ شی هیر نه کړئ. Je hebt een grote koffer nodig. Je hebt een grote koffer nodig. تاسو یو لوی بکس ته اړتیا لرئ. Vergeet je paspoort niet. Vergeet je paspoort niet. خپل پاسپورت مو هیر نشي. Vergeet je vliegticket niet. Vergeet je vliegticket niet. د الوتکې ټیکټ مو هیر نشي. Vergeet je reischecks niet. Vergeet je reischecks niet. د خپل سفر چکونه مه هیروئ. Neem zonnecrème mee. Neem zonnebrandcrème mee. د لمر ضد کریم له ځان سره واخله. Neem je zonnebril mee. Neem je zonnebril mee. لمر عینکې د ځان سره واخله. Neem je zonnehoed mee. Neem je zonnehoed mee. د لمر خولۍ د ځان سره واخله. Wil je een plattegrond meenemen? Wil je een plattegrond meenemen? غواړئ یوه نقشه هم له ځان سره واخلئ. Wil je een reisgids meenemen? Wil je een reisgids meenemen? غواړئ د سفر یو لارښود هم له ځان سره واخلئ. Wil je een paraplu meenemen? Wil je een paraplu meenemen? غواړئ یوه چترۍ هم له ځان سره ولرئ. Vergeet de broeken, de hemden en de sokken niet. Vergeet de broeken, de hemden en de sokken niet. پتلون، کمیسونه، جراب مه هیروئ. Vergeet de dassen, de riemen en de colberts niet. Vergeet de dassen, de riemen en de colberts niet. نکتایانې، کمربندونه او جاکټونه مو مه هیروئ. Vergeet de pyjama's, de nachthemden en de t-shirts niet. Vergeet de pyjama's, de nachthemden en de t-shirts niet. پرتوګ، د خوب جامې او ټیشرټ مو مه هیروئ. Je hebt schoenen, sandalen en laarzen nodig. Je hebt schoenen, sandalen en laarzen nodig. تاسو بوټانو، چپلقو او موزو ته هم اړتیا لرئ. Je hebt zakdoeken, zeep en een nagelschaar nodig. Je hebt zakdoeken, zeep en een nagelschaar nodig. تاسو مخپاک، صابون او یو ناخنگیر ته هم اړتیا لرئ. Je hebt een kam, een tandenborstel en tandpasta nodig. Je hebt een kam, een tandenborstel en tandpasta nodig. تاسو یوې ږمنځې، د غاښونو برس او د غاښونو کریم ته هم اړتیا لرئ. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Een reis voorbereiden. Een reis voorbereiden. د یو سفر لپاره تیاری نیول. Je moet onze koffer inpakken. Je moet onze koffer inpakken. تاسو باید زموږ بکس جوړ کړئ. Je mag niets vergeten. Je mag niets vergeten. تاسو باید هیڅ شی هیر نه کړئ. Je hebt een grote koffer nodig. Je hebt een grote koffer nodig. تاسو یو لوی بکس ته اړتیا لرئ. Vergeet je paspoort niet. Vergeet je paspoort niet. خپل پاسپورت مو هیر نشي. Vergeet je vliegticket niet. Vergeet je vliegticket niet. د الوتکې ټیکټ مو هیر نشي. Vergeet je reischecks niet. Vergeet je reischecks niet. د خپل سفر چکونه مه هیروئ. Neem zonnecrème mee. Neem zonnebrandcrème mee. د لمر ضد کریم له ځان سره واخله. Neem je zonnebril mee. Neem je zonnebril mee. لمر عینکې د ځان سره واخله. Neem je zonnehoed mee. Neem je zonnehoed mee. د لمر خولۍ د ځان سره واخله. Wil je een plattegrond meenemen? Wil je een plattegrond meenemen? غواړئ یوه نقشه هم له ځان سره واخلئ.
Wil je een reisgids meenemen? Wil je een reisgids meenemen? غواړئ د سفر یو لارښود هم له ځان سره واخلئ؟ Wil je een paraplu meenemen? Wil je een paraplu meenemen? غواړئ یوه چترۍ هم له ځان سره ولرئ؟ Vergeet de broeken, de hemden en de sokken niet. Vergeet de broeken, de hemden en de sokken niet. پتلون، کمیسونه، جراب مه هېروئ. Vergeet de dassen, de riemen en de colberts niet. Vergeet de dassen, de riemen en de colberts niet. نیکتایانې، کمربندونه او جاکټونه مو مه هېروئ. Vergeet de pyjama's, de nachthemden en de t-shirts niet. Vergeet de pyjama's, de nachthemden en de t-shirts niet. پرتوګ، د خوب جامې او ټي-شرټ مو مه هېروئ. Je hebt schoenen, sandalen en laarzen nodig. Je hebt schoenen, sandalen en laarzen nodig. تاسو بوټانو، چپلقو او موزو ته هم اړتیا لرئ. Je hebt zakdoeken, zeep en een nagelschaar nodig. Je hebt zakdoeken, zeep en een nagelschaar nodig. تاسو مخپاک، صابون او یو ناخنگیر ته هم اړتیا لرئ. Je hebt een kam, een tandenborstel en tandpasta nodig. Je hebt een kam, een tandenborstel en tandpasta nodig. تاسو یوې ږمنځې، د غاښونو برس او د غاښونو کریم ته هم اړتیا لرئ. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens!